Фыдбылыз аиуварс кӕнынмӕ ӕппынӕдзух цӕттӕ уӕвын. Ахӕм нысанимӕ республикон клиникон рынчындоны ацыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ медицинон куыстуат ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы ӕрцыд зынгсирвӕзт, ссыгъдысты дыууӕ агъуысты. Ӕдӕппӕтӕй арт апарахат фӕндзай квадратон метрыл. Ӕвӕстиатӕй ӕдас ранмӕ ракодтой 130 адӕймагӕй фылдӕр. Мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой ӕртӕ адӕймаджы. Сӕрмагонд ахуырты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй уӕлдай архайдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты тыххӕй хъусынгӕнӕн ӕмӕ сӕ иуварсгӕнӕн иумӕйаг паддзахадон системӕйы кусджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой 100 специалисты, спайда кодтой техникӕйы 20 иуӕгӕй фылдӕрӕй. Сӕрмагонд ахуырты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕйраг нысӕнттӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хъыгдард ничи баййӕфта. Зынгхуыссынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. По легенде, у нас произошел пожар на третьем этаже, горело два кабинета, 50 квадратных метров. Было, получается, эвакуировано больше 130 человек, спасено трое. Три человека были спасены. Первый – это звеном ГЗДС, второй человек был спасен с помощью автолестницы, и третий – это КСУ, комбинированным способом спасения.